Tere, kallid relvavennad! Mina olen kapten Anatoli Kratšuk. Ma olen sündinud Eestis, kui minu juured ulatuvad Ukrainas. Mina olen veebel Kristof Fedorits Eesti kaitseväest. Minu isa on pärit Ukrainast Ivano-Frankovski oblastist. Ta kolis Eestisse 80-ndatel. Mina olen vaneveebel Renat Subirov. Olen sündinud Lvivi oblastis. Mina olen Rames Andrei Jeremčuk ja olen Eesti kaitseväeline. Kunagi ammu mu vanemad kolisid Ukrainast Eestisse. Saadan teile tervitusi Afrikast, kus ma täidan oma teenistus ülesande. Šostol travi vivitse začajati teiki hotel. Від широт серця хочу побажати вам хоробрості, героїзму, удачі та здоров'я. Також хочу всім побажати перемоги над ворогом і швидко закінченої війни. Йоуду і яксу теіле лахингутесе, те панете вägevalt. Ukraina kaitse ei seiste õige asja eest, kaitsete oma riiki, jõudu ja vastu pidavust. Ukraina relvavennad, te teete suurepärast kaitsetööd. Saatku teid võistluses pidev edu. Pobratime, peremožeme, budem žit. Zdem pihod. Svatam. Slava Ukraini!